Minu unistuseks on tuua metsarahu Annelinna. Rippaiad, paneelelamute otsa ja vahele. Tehismaterjalid ja naturaalsed materjalid peavad olema symbioosis. Nii saaks ehitada kõigi aegade suurima maja, mis ei mõjuks üldse nii hiiglaslikuna, sest see põimuks loodusega. Kui see on tehtud, hakkame teisi planeete metsade ja majadega katma. Miks mitte? TalTechis on unistamine lubatud, sest mina olengi tulevik.